Izwe livuke ngezindaba ezishaqisayo namhlanje njengoba isibalo sabantu asebehaqwe i-COVID-19 sesedlule izinkulungwane ezingama-70. Kunabanye abangama-57 asebeshonile kanti sebebonke abashonile sebeyinkulungwane 498. Isibalo sabantu asebehaqekile sebebonke singu-4302. Kodwa-ke akukho ukuxhumana phakathi kokuvulwa kwezikole kanye nesibalo sabahaqekile yilolu bhubhane. Okukhathaza kakhulu ukuthi zicela 2000 izingane zesikole ezithelelekile kuze kube manje, kanti nothisha bayashona. We have 78 schools that I'm working with. So I then try to distribute them equally, with the result that most schools are getting between 122 to 135 masks, depending on the size of the school. In Annandale, where there are 13 schools, each school today will receive 135 masks over and above that that they've received from the department. Idlanzana lezingane zesikole eziseningizimu yeGoli linenhlanhla yokuthola impahla yokuzivikela kulolu bhubhane njengoba izinga lokuthunyelwa kwempahla yokuvikela igciwane ligqoza kakhulu ezweni. Kusazothatha isikhathi ukuthi iphele inkinga yezamfonyo ezintsha nenye impahla yokuvikela izingane zesikole nothisha. Kepha ukwanda kwesibalo sabahaqekile ezweni lonke nokwedlula emhlabeni kwabantu ngenxa ye-COVID-19 ngeke yini kubafake itwetwe abazali uma becabanga ukuhambisa izingane zabo esikoleni njengoba umnyango wemfundo usazoqhubeka nokubuyisela izingane zesikole amahlandla ngamahlandla kulamasontshwana ezayo.